Sanibonani. Niyaphila bakwethu? Awu, siyabonga. Siyabonga. Hayi, besila khona la eGoli. Enkantolo. Kunesiboshwa lapha. Kodwa singeze enkantolo. Kodwa siboshiwe. Kuney'boshwa ezinama, kuthiwa yini konje lapha ejele? Iboshwa ephucukile. Ezingeze emajele. No, bakwethu, angibonge ukuthi siphindile safika nabaholi boMkhonto weSizwe abakhona, abakazwelonke kanye nalaba akade khuluma ulokhuzana ucomrade lapha bala eGoli, kanye baseGoli ngikwadukathola, nani nonke nikhona, kanye ke ney'ntatheli nazo ngiyayibona la, serious. Niyaphila inkokheli? Nangavuma, yazi bafuna sikhulume nje bona, masithi abakhulume dololo. No, siyabonga kakhulu bakwethu. Silapha nje njengoba nazi uma size namhlanje, wasize lapha eGoli ze ngoba sabeka icala, simangalela umongameli. Sokulokhu kwasukela ke ngesikhathi esimangala, siyeza lapha enkantolo njalo nje, umongameli akakazeze, umongameli akakazeze. Lokho kuyabonisa ukuthi lelizwe lakithi akukabi lona leli esasithi siyalifuna, ngoba yonke into esiyenza la ey'nkantolo, amajaji ayasiphoqa ukuthi sibe khona, noma kumnyama noma kubomvu, umthetho usho njalo. Kodwa uma kushajwa umuntu walapha eSouth Africa, okufanele ukuthi naye ngabe umthetho uyawulalela, futhi ngabe uyisibonelo sokuthi umthetho kufanele ukuthi ulandelwe eSouth Africa, ubaba Ramaphosa akayilandeli, akaze enkantolo, kodwa unecala. Sona sodwa isiboshwe ngisibona singezi ejele noma enkantolo, kodwa thina siyaphoqa. Ngelinye ilanga ngingaphilile, ngiye kwelinye izwe eCuba, abameli bami betshela inkantolo ukuthi angiphilile, ngihambe kodokotela. Kunejaji lathi, "Ngimfuna la, kufanele ukuthi eze la enkantolo." Ngokuhamba kwesikhathi la eSouth Africa, kufanele ukuthi ngibizwa ukuthi ngake ngaba mongameli, ngesilungu kuthiwa ke uformer president. Upresident olandele emva kwami yena akeze enkantolo. Isimanga, noma kutholakala imali ayifihlile emcamelweni nakumantrans, akaveli nje, akangisho kanye enkantolo. Izwe linjani leli line democracy ethi kukhona okufanele baye enkantolo babe namacala, kukhona okufanele ukuthi angayi enkantolo? Lo mthetho uphi? Sivelelwe la, sizalelwe nje endlini. Into nje lengithake ngiyibalule, ngoba kucacile ukuthi umthetho la eSouth Africa unamehlo, uyabona. Uma kuwomunye umuntu, benejele. Hambe enkantolo, amajaji ayashisa phela. Uma kuwomunye umuntu, hhayi, akakwazi ukuza la. Kwenze njani? Yilento ke sibona ukuthi asiliphethe lelizwe ngendlela okufanele liphathwe ngayo. Umthetho wase-South Africa unamehlo, ukhona obabonayo, ubabophe, ubalethe inkantolo. Kukhona obabonayo uthi hayi, ngeke lo eze, kungekho sizathu. Sisekuhluphekeni. Sasikusho lokhu ngoba la ngokomthetho imina oshushisa umongameli, kodwa ke ngoba ngiyena ummeli, kuzothi mase ngibuzwa lapha ngento zabameli zingixake, ngase ngicela nangummeli wami angimele. Inkinga esibhekene nayo ukuthi la eSouth Africa ubandlululo kusekhona, ngoba kusho ukuthi bayasibandlulula thina, kodwa abanye ababandlululi. We madakababa, saze sahlupheka. Yiyo lesiyiso, yiyo lento ebangele ukuthi sithi lo mholi wethu kuyinkinga. Sokulokhu kwathatha yena sineyinkinga. Ugesi sase siwulungisile, fanele ukathatha yena wabuya kuyacisha njalo. Manje idalukazi ithi ucishe icishe ezingakwazi ukukhuluma isiqwithiqwithi. Sisenkingeni, senkingeni enkulu, ngoba thina sibhekene nokuhlupheka. Uyabona ke, sithatha isinqumo manje sokuthi lelizwe silibuyisele ezandleni zethu. Buka nje, njengoba ngikhande leli qembu Umkhonto weSizwe, ya, Umkhonto weSizwe, njengokujwayelekile ukuthi imithetho yase-South Africa ayilingani uma kuyo ebantwini. Qembu leli ekuyilona engithe ilona engizolivotela, ngikhiphe leli kade ngikulo kuthiwa i-ANC, ngoba kuseyona le ngiyaziyo, sekuyi-ANC kaRamaphosa. Ngithi-ke hhayi mina, ngoba imithetho iyashintsha, isinembala, isinakho konke, ngeke ngisalivotela manje, ngoba ngifuna iqembu labantu base-South Africa abazolazi, Umkhonto weSizwe. Singakafiki naselangeni lokuvota, laba baphethe umthetho wokuwinisa laba bawinile basibhale, babale yonke into, babe bangathathi inhlangothi. Ngathi ngizokwethiwa uZuma ngeke abe khona oqembeni lolokuvota kulona amavoto, ngoba uyisiboshwa. Angikaze ngicommit crime zonke lezi nsuku ngisuke enkantolo, akekho ngathi ngake ngona lokhu. Umuntu ontshontsha imali ayifihle kumantransi ekhaya, i-IC ayisho lutho ngayo, ayisho lutho. Isukela umuntu ongakaze athathe ngisho inalithi, ulokhu kuthiwa uJacob Zuma ngeke abe khona laphaya. I-IEC ngenaphi kwezepolitiki? Ngoba bona ukuvotisa thina kuphela, ukuthi upresident wesizwe kuzoba ubani akuyona indaba yabo leyo, kodwa ngoba babona igama lami. uZuma ngeke aqhamuke laphaya. Awunanku umhlolo bo. Wakwayiza into enjalo. Okokuqala nje angizange ngiqede mina amahlandla amabili, angizange ngiwaqede. Ngakhishwa abaholi bami bathi phuma ndoda. Angizange ngibange msindo, ngayirizanela ngaphuma. Even if bengima no-ANC ngokomthetho ngisengaphinda ngiyilande leya nto, ngisho ku-ANC uqobo lwayo. Angithi siyazwana. Ngenze njani ke? Ngakhela iqembu, akuyona i-ANC. Ngizwile mos nasey'nkantolo laba bebezama ukuthi no isicucu se-ANC lesi noma yini, angazi bebethini. A-a, kunjalo, akuyona i-ANC. It's an independent thing nale nkathi ikhona. Ngithini-ke manje? Bathi hayi ngeke, awukho umthetho othi uma uphumile kwelinye iqembu wakhe lakho ngoba unganelisekile izinto zezwe, ufuna ukushintsha izinto, awukwazi ukwenza lokho. Ngisho noma ngabe ngangiwaqedile lamahlandla amabili, ayisho umthetho, awusho ukuthi uma uneqembu lakhe lisho ozakhele lona ungakaze uqhamuke nale nkantolo noma ekuvoteni, awukwazi ukuvinjelwa ukuthi uvote kwidemocracy, awukwazi. Umkhonto wesizwe awukaze umele lukhetho. uJacob Zuma kaze aqhamuke ehola umkhonto wesizwe. Siyaqala ngqa bengakakubheki nalokho sebethi ikhanda lakhe ngeke libekwe lapha. We madoda, neyizwe indaba. Umthetho nje uma kufika kimina awufundwa ngendlela e-right, kufana nababhali uma bebhala babhale kahle endaweni. Sorry guys, sorry, ngifuna nibeke amaqiniso nje kuphela. Ya, nibeke amaqiniso. Now uyabona sesiphume emacaleni amathathu efakwe i-ANC, bawaluza wonke ngoba asenzi into esingazi ukuthi senzani. Into esiyenzayo siyazi ukuthi senzani. Mkhonto owethu, Mkhonto wesizwe party, Mkhonto wesizwe qala, ngiyona wephathi. Kwakuwumkhonto olwela inkululeko owathatha iy'khali waletha amasosha ukukhulula lelizwe, wazosiza i-ANC ingena enkingeni. Manje Mkhonto wesizwe party. Awu madoda, laze lamnandi leli gama, kodwa umuntu ongakavotela leli gama engathi uqhamukaphi kodwa? Ngisho iy'ntatheli kufanele zivotele lokhu. Ngiyezwa intombi nensizwa, kufatele ukhongolose lo owumkhonto wesizwe. Uyabona ke kuleli cala esikulona la, sifuna ukuthi imithetho isetshenziswe njengakuwo wonke umuntu. Umuntu onecala abe necala. Amajaji ngelinye ilanga ayongitshela ukuthi yini leyabangela ukuthi kuthi kuwumuntu wase-South Africa, i-citizen ehola i-South Africa, okufanele ukuthi ingenzi iphutha ngisho elilodwa nje, ithi uma isiyonile yenza ubugebengu ingalethwa enkantolo. Iqhamukaphi leyo nto? Ingakho sithi soyishintsha imithetho, soyishintsha imithetho ukuze wonke umuntu alingane ngokomthetho eSouth Africa, angabibikho ozoba ngaphezu komthetho, kube kungekho nto esho njalo kwi-constitution. Akufanele-ke nithule abantu babo mabona bakwethu, abantu bengaliphethe kahle izwe nithule nje. Okokuqala nje, Kuthiwa majority rule, noma ngabe bekuthiweni, uma senithe nina nangumuntu esimfunayo, nikhuluma ngokwe-constitution, isho njalo i-constitution. Inina lento okuthiwa i-democracy ngesiZulu sithi kuthiwa intando yeningi. Umthetho wase-South Africa uthi iningi uma lithi sithi akube nje, ayikho into ongamphikisa, ngisho i-constitution ayiphiki. Ayikho umthetho ku-constitution noma into ebhaliwe ethi ngisho umthetho ngeke ukuvume lokho uma kusho abantu. Kusho i-constitution, kufanele siyazi le nto, constitution yethu. Namhlanje uma singathi, ngisho ngathi singabuyisa umuntu wakwabo mongameli, sekuthiwe manje imithetho lokuthi ngeke enze, kodwa uma sithina yilokhu izokwenza. So bangenwe yini labantu bathatha baqala indaba zabantu zingafani nabo, zingabafanele? Sehlelwa yini emhlabeni? Kanti ubani ophethe kuthina? Angithi siyabonga, siyabonga bakwethu, sibonge kakhulu. Icala lethu lapha lihlehlile, lihlehleleni konje ngo-August. Siyobuya ngo-August lapho kuzoshushisa kazona. And ngaleso sikhathi ngisho imithetho sobe sesilungisile, sobe sesiphethe phethe lelizwe. Yingakho nje ngithe thina bomkhonto kusukela ngoDisemba simemezela ezweni, sithe ngeke kube khona imihlangano enjengama conference ngaphambi kokuba siwine ukhetho. Asifuni ukubambezeleka la singakawini. Into esibhekene nayo ukuwina amavoti awu 2/3 majority. Before sikhulume ngenye into, singakakhulumi ngezikhundla, ngoba izikhundla ziyabambezela, abantu babangubala bungakazi noma seniyitholile ni 2/3. Kukhona sizokusho okwenziwa imbangi zethu kungekudala. Funa ukuqala ngikusho manje, funa nje ukuqedela le engiyishoyo nalokhu ngike ngikusho kwanamhlanje. Ngemva kokuba sesiwine, sesino 2/3 majority, right, siphuma entweni esibizwa ukuthi sithini konje le into yethu le? Interim structure. Kuthiwani? Interim. The interim structure. Into two. Oh, bathi interim structure. Noma ngabe uphethe siphi isikhundla, we are all interim. Akho umuntu ophethe isikhundla. Volunteers. We are working as volunteers of MK. Laba engitshena ukuthi babanga izikhundla ngeke basinuke naseduze isikhundla, ngoba yilaba abazokwenza ukuthi kunciphe le nto, ngoba siyibhizi sibanga sodwa. Hey madoda, nizongazi kahle uma sengiwinile. Sizoqala kuqala sakhe imithetho nama-policies, yonke into a-strict we-organization ezohlonipha isizwe, ihloniphe abantu, ihloniphe ngisho amalungu. Into esiyenzayo siwumkhonto wesizwe, silungisa isizwe. Asikwazi ukubanga thina izikhundla manje zomkhonto, asikwazi ukwenza lokho. Kanti umkhonto siwenzela thina yini? Angithi siwenzela abantu base-South Africa. Manje yini ke sesibanga sodwa? Hey, nizongazi kahle phela, ngizobe senishaya umthetho, sobe sesiphethe umthetho, African law, not Roman Dutch law. Roman Dutch law asitsheni lutho, iyasibulala nje, iyakhetha, yenza konke. Ingakho nje nabazifaka ngamabomu kwi-list bengafanele ukungena kwi-list, asinandaba nabo. Ingakho singadeki, ngoba sikafiki lapho esizokhetha khona abazoya ephalamende. Ngazi kahle, ngathi kufanele amakhosi abe khona, ngoba kufanele ukuthi babe nezwi ekubusweni kwalelizwe. Asikwazi-ke ukuthi sizongena thina sonke belokhuzana komkhonto, ebese bengena phi labantu esithi bazongena okuyibona abanikazi bezwe? Funeke niyicabange le nto abayihlanyisayo, babange kuma nje sibabhekile, sibabhala ngolokhuzana ngothi phansi. Laba nje abahalela iy'khundla, ibona esingezubanika ngempela, ngoba asifuni umuntu ohalela isikhundla lapha. Sathi njengoba kuzoba khona i-structure esinjani, baba? Interim structure. Interim structure, right? Umuntu akakhethiwe abantu, uma engenzi kahle noma enza amaphutha, sizomsusa, right? Ngeke athi ngikhethiwe mina, ngakhethwa abantu. No, ukhonjwe yithi ngoba sifuna enze izinto. Ingakho nje from time to time, since asikaqedi ngisho 3 months, sekunabantu esibasusile ey'khundleni, safaka abanye, ngoba sidlali, asidlali. Funa niyazi loo nto, akekho umuntu ozokwenza into efunwa uyena engafunwa mbutho nabantu. Sokwenza lokho ngisho few days before sivote. Uma uphuma eceleni, siyakukhipha. Laba bazifake ngenkani, benza imikhuba, bakhokhelana imali, bacabanga ukuthi asazi, bacabanga ukuthi asazi. Sibazi kahle, sibazi kahle. Sithi futhi uMkhonto weSizwe, uma ukhuluma ipolitika, awungathuki abantu, awungathuki abantu. Ipolitiki okhuluma ngomunye umuntu isho ukuthini? Ngishishimane asanyundi namhlanje, ngoba sokukhulunywa nangesingisi, ungathi abasakwazi ukunyunda. Manje ula umela abantu, kodwa uyabathuka futhi. Ngisho umuntu ophikisana naye, phikisana naye ngenhlonipho, ngamazwi epolitiki, hayi uthukana nabantu. Benzeni umuntu? Ngoba lo muntu kuthina noma engale, siyamfuna ngala, sifuna ukumuwina. Sizomwina kanjani ukumthethisa? Ipolitiki efile leyo, unless ipolitiki yakhe incane. Bafuna ukufundisa umpela, uqinisile. Awuzuzi lutho ngokuthuka umuntu kwezepolitiki. Khuluma iqiniso nje ukuthi sifuna ukwenza lokhu. Iqiniso lihlale limile. Amanga, abazisizulu bathi amanga aney'nyawo ey'mfishane, uma ugijima shesha akhathale. Iqiniso ney'nyawo ezinde, hamba ze kufike ekugcineni. Sisazobakhipha nje, sibafake, sibakhiphe abonayo. Baningi asebonile already la kuthina. Kungekudala nizozwa, njengoba ngizwa nje, njengoba ngisho nje, nizozwa kungekudala abaholi impela abakhona bebele phezulu bangase bekhale phansi, ngoba abayenzi lento esiyefunayo. Sifuna abantu base-South Africa, nina. Ukusebenzela nina, hayi ukusebenzela thina. Sizwana. Ingakho nje from time to time ilokhu senza ama-announcement ukuthi lo sisamkhiphile, lo senza ukuthi kwabanye sizobachaza esizweni ukuthi sebenzeni, ukuthi benze kanjani. Kukhona into lapha ukukhulunywa ngayo kuthiwa yini, iphala what structure, eh? Kuthiwa parallel structure. Parallel structure. Khona into esiyidumile kuthiwa khona ama-parallel structures. Abantu bakhona kuthiwa abanye sebephatha nje ibhamu. Hey, badlala ngezulu, eh? Ngezulu lezandla. Nangu usulazi kahle ngezulu lezandla. Ngifuna nazi kahle, asiyona lenhlobo ebikhona yama-political parties, senye inhlobo. Sifuna ukuhamba ngale ndlela esifuna ukuhamba ngayo. Abantu abaney'nkani, iqhwaga ey'funa ukuthatha ikhundla ngenkani, sorry, awunange ngifundisa asikisi, ngiyafunda. Ngifuna nje ukuba nokwazi lokhu ukuthi sathi i-structure ezikhona okwamanje. Interim structures are interim. They can't be anything else. They are not permanent. They are interim. Uma unikezwe leso sikhundla, bonisa ukusebenza kwakho kahle ukuze sibone ukuthi ungaphatha lo naku-permanent. Uma umosha kwa-interim kubekephi ke mose ku-permanent? Usuthi ngakhethwa mina. Sizwana? Siyabonga. Kodwa sifuna ukuthi nazi into eyabangela ukuthi senze lokho. Sifuna ukuwina ngokugcwele 2/3 majority. Uma sesiqedile sakho umbutho onenhlonipho, ohlonipha abantu abadala, ohlonipha isizwe, nosihlonipha umuntu omnyama. Khulumile baba. Yebo. Ebese sishintsha izinto eSouth Africa. Iphele lento ukuthi mawuntu omnyama uhlala etownship, kube kukhona icity eduzane. Icity kanti yakheloba. Nangoke usifundiswa sami la sithi uthi ba i-township bantu stand. Awu ngiyabonga mfowethu, wanginikeze elihle. Kusho la kuhlala khona abantu, isebantu area. Isiphelile ke apartheid makunjalo. Because mawukhuluma nje the township, that's where the Bantus stay. Angithi mawukhuluma ngecity, no, that's where abanombala omhlophe bahlala khona abanemali. Manje sekwashintsha lokho nje, onemali whoop, ungenayo. Soshintsha imithetho bakwethu ukuze izwe lethu siliphathe ngokufana ngokupheleleyo, no matter what happens. Sokusele 6 weeks, angithi baba, 6 weeks. Sekusele amasonto ayisithupha, amasonto ayisithupha. Sithathe isinqumo sethu sonke, sibuyise izwe lethu. Kule nkantolo sobuya ngemva kwalokho uma siyobuya, uma siyobuya yebo kube yinkinga ulokhuzana umongameli ashushise. Uyabeka kahle. Umongameli oyobe current then ashushise uform obemlandela ngemva. Kodwa ke mina nginenhliziyo enhle ngomxolelo umuntu kaNkulunkulu. Hayi kuba ngimkhiphele. No, mina ngimele ipeace. Hayi, umuntu akuthi ngoba uyona busukuyamlimaza, fanele ukuthi ulungise izinto, kube khona isibonelo ukuthi sekuphethe iphathi manje ebizwa ngomkhonto. Uma umuntu uqondile akucindezeli, kodwa uma uphuma endleleni sidila nawe. No umthetho, wena umthetho suphikisa umthetho, suphikisa. Ngixoleleni, akakaze abokwenzayo. Ngiyabonga ke bakwethu, ngicabanga ukuthi sibongile ukuthi nifike namhlanje. Nibonile ukuthi umkhonto wesizwe amacala amathathu uwawine wonke, ngoba bebesisukela kakade, njengoba kade besijaha kakade. Umkhonto wesizwe lo, uma kwakhiwa lo mbutho, awakhiwanga abantu ababengazi ukuthi benzani. Ukuba kwakunjalo, ngabe abantu base-South Africa bawulandeli umkhonto. Ukuthi-ke abantu ababoni ukuthi kushintshe izinto manje, kushintshe ngisho ama-Afrika afuna ukuziphathela izwe lawo. Ngiyanibonga. Kukhona abarobhayo-ke, kuthiwa sekukhona abavotayo already, abavota ebusuku, bandisa amavoti ngoba bazi ukuthi ngeke baphumelele. Abazi-ke, sesikuzwile nalokho. Phumani ngobuningi benu, ningathathi izinqumo ezizobe zingenalo iqiniso. Kufanele benisukume nime ngeenyawo. Okungcono azothathwa wonke ingceshana lezi bezivutha ngazo, kuhlala isonto lonke kubalwa one by one, ngoba sikwazi ukuroja. Enye into esoyishintsha, by the way, mase sikhululekile, ukuthi ukuvota kungabi secret. Why? Ngoba uma ngiyimina nje, ngiyimember yomkhonto, kuyaziwa ngivota emkhontweni. Why ngivote ngokufihla, ubalele ngemva? Uyabona, bazobona kahle. Sizokwakha imigomo emikhulu we-MK lo nabanye ke, ngabazi ukuthi obani banamabhokisi abo. Uma umK uqonde kulela bhokisi lakho lomkhonto, uma uya kwenye indawo uye khona, abazobala babale lawa ya nabayibalele lawa ukuthi libhokisi likhipha emangaki, leli likhipha libonwa yini, ifihlwe lento. Hayi ukuthi sifihlo nje kuphela. Manje laba sebephethe lezi zindini, lezi zinto eniyiphethe, lento eyikhulumayo, cellphone, izinto seziyachofozwa manje, kushintshwa izinto kungekho muntu. Sifuna manual, manual, singarojwa. Soshintsha imithetho, ngisho noma kungathiwa nje kuyabalwa inyanga yonke, fine, kodwa kubalwe correctly. Siyezwana? Esinye sezizathu sokuthi sizoshintsha umthetho, uma sifuna iqiniso nje, bayabala behleze basebabona nxa ngithi one, keep a lot of 1, 2, 3, MK 6, out o MK 16 million, abanye 102. Sizwana? Ningake ningikhuphoxe singavoti bakwethu. Hawu bakwethu, ngiyosho ngithi indlu emnyama ke ingihlulile ke manje. Uyabona ukuthi kade besivimba kanjani, baze bakhiphe emaphepheni ungakaqali ukuvota, uZuma ngeke abe khona ngoba isigebengu. Ngake ngagebenga ba bayeke igebengu eyifihla imali endlini. Mina ngisona isigebengu bakwethu? Ubani othi kangagebenga? Lutho. Kodwa kukhona abantu esibaze usazi ukuthi wagebenga lo. Wathatha imali wayithumela kuMantransi, wayiqeda wayifihla endlini, yatholakala ngephutha, kodwa kuthiwa is a gentleman. No, my babo, eh? A businessman, okay, all right. Honorable. Or akusho nje business, kuthiwa honorable businessman. Siyabonga bakwethu, thank you very much. Niyajabula? Sizowina na? Sowina, ngiyangithembisa. Wonderful. Amandla awethu, matla wa rona. All power, all power. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami ubaba hawulethu. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami ubaba hawulethu. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba, umshini wami, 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 umshini wami webaba hawulethu. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena uyangibambezela. Umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena busungibambezela. Umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba hawulethu. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena uyangibambezela. Umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena busungibambezela. Umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Umshini wami,